Chiquito y simpel bo por ta, pero si respetá. Wel, el a bai tremendamente bon, mi ta super orguyoso di e team, esaki ta un esfuerso colabora conhuntamente cu tur e team, nada di esaki ta un hende individual, mi kier duna un palabra di aprecio na e team di Force Foundation, e ta un eventonan manera nos a caba ta bisa caba, e ta eventonan di polis pa polis, dus e ta algo sumamente grandi y sumamente great cu nos por a organisa y cu placer nos a haci'e tambe pa nos coleganan y tur e pueblo entero. You are a great human being, we love you, we cherish you and we are very grateful to learn from you. Mi ta kere ta un draaiboek hopi hopi strak mi mester bisa. Custumariamente nos ta haci eventonan aki den weekend, dus tin tur e añanan nos tabata haci nan den weekend. E rason e aña ki di koe na kai den siman ta pasobra nos ta host internacionalmente. Anto dor nos ta host internacionalmente nos programa ta basa riba e hendenan ku ta participando. Anto esei ta trese un otro toko kuné tambe pasobra normalmente nos eventonan ta hopi habrí, nos ta mix and match hopi bia ku commercial, ku stakeholders, pero e aña aki e ta cuarenta aña. Nos ta e úniko ku keda ke mantené e tradishon di tene kada sinku aña nos ta na bùrt i e aña aki nos ta host ke men tur e timnan, selekshon di KPA a bai representá den e sportsnan, diferente konan i asina nos a bin ta pas aan e programa. No, mi ta sumamente kontento. Nos ta bezig, esaki ta un inisiativa eigenlijk pa trese Songfestival bek. Den e ultimo añanan nos mester a wak ku ku e islanan ta kompetí, pero dor ku talento ta difísil pa den korps i hopi bia tin hopi talento pero tin un barera ainda pa sali bin i perform i pa bo tin un plataforma pa hasiel. Nos a logra konvensé tur e delegashonnan ku esaki lo ta e plataforma pa katapult bek e Songfestival na un nivel. Nan tabata huiverig, pero na final di dia nos a logra convence nan manera Aruba semper ta haci y awe mi por bisa e ta un exito rotundo y tur di nan ta look forward bek pa bay nan pais y cuminsa prepara bek riba un nivel di Songfestival. Poniendo un rato e karaoke un banda cu ta hopi gezellig, pero dunando bek un plataforma na e talento den korps pa por por sigui brinda y deleita pueblo. Nos a wak cu den e parti policial KPA sa di destaca tremendamente, dus un palabra di pabien na cada un cu a gana. Mi sa e esfuerzonan cu nan a haci den djele, pero mi ta kere tambe firmemente como korpsnan hunto den Reino y Hulanda, Tur hende ta un ganador na su bestecha i pasobra djis pa e echo ku nan a hasi nan bèst pa bin ki nan den korto tempu prepará pa algu asina magnífiko, asina grandi, esei ta un win on its own. Dus mi ta kere sigur sigur nan meresé tur tur elogio i pa mi den mi buki tur ta un ganador.